Ебгъуанэ, иджы укӏуащ иджы зыщӏыпӏэ. Ущыщӏыхьэкӏэ, укъыщыщӏэкӏкӏэ щабэу щыт, цӏыху щабэу. Уи нэр ехьэхауэ, уи макъыр ешэхауэ. Уи вакъэри, вакъэр щыщах хабзэм и дей, щыщых я дей, щыгъэув, жи, екӏуу. Ауэ сытми икӏи зэбгрыдзауэ умыгъэув. Итӏанэ вакъэ зэрыщатӏагъэ, зэрыщах ӏэдэбхэми хуэсакъ. Сыт абы ӏэдэбу иӏэр жыпӏэу щытмэ, ижьымкӏэ, япэ зэ ижьыр щыботӏагъэ, ара? Итӏанэ сэмэгу. Щыщыпхыжым и дей, сэмэгумкӏэ щӏыбодзэ, итӏанэ ижьыр. Мис абы хуэсакъ. Ар хьэдису щыӏэ Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам жиӏа. Дауикӏи, мырикӏи абы щыщщ ущӏэмыхьэ ипэкӏэ уи вакъэм зэ уеплъыжыныр, зыгуэр кӏэрылъам кӏэрыбгъэкӏыныр. Диныр, муслъымэн диныр къабзагъэм и динщ, жиӏа. Ар бгъу. Епщӏанэ. Ущӏыхьа иджы? Иджы уздыщӏыхьам узыхуеблэгъа цӏыхум хэгъэрей жаӏэрэ? Уздигъэтӏысым дей тӏысщ, умыныкъуакъуэ. Умыныкъуакъуэу сэ модей сызыхуей, мыдрей сызыхуей жыпӏэу ущымыту, атӏэ езым къыздыбжиӏэм дей тӏысщ. Къэжыпӏэу щытмэ, уэ езым узыхуейм дей утӏысу щытмэ, узэмыплъыпхъэ гуэрым уи нэр техуэнкӏэ хъун е вакъэзэв цӏыхухэр, абы щӏэсхэр ибгъэувэнкӏэ хъун. Аращи, абы къыбжиӏэм едаӏуэ. Укъызэригъэлъапӏэм хуэдэу зегъэгъэлъапӏэ, ар къабыл щӏыж. Адий ибн Аби Хьатым, а сахьабэм къызэрыжиӏэжымкӏэ, Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам дей кӏуати, жи, щхьэнтэ тетӏысхьэ жери къысхуишиящ. Арати, хьэуэ уэ тетӏысхьэ, жысӏати, хьэуэ уэ тетӏысхьэ, жери Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къыщыжиӏэжым, сэ сытетӏысхьэри щхьэнтэм езыр щӏым хэтӏысхьащ, жери Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Сытмикӏи Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам а хэгъэрейуэ щытым абдежым дей зэрыжиӏам хуэдэу ищӏа. Итӏанэ абдежым дей къехь къэхъуауэ зыгуэр Ибн Сирин дей щӏыхьат зыгуэр Хъариджэ и цӏэу. Ибн Сирин щӏым щыст, жи, щхьэнтэм щхьэнтэкӏэ егъэщӏауэ, жи, блыным. Арати, мори кӏуэри ауэдэ къабзэу абы бгъурытӏысхьащ мо щӏыхьар. Уэ пфӏэфӏыр сэри сфӏэфӏщ, жери. Уэ узэрыарэзымкӏэ сэри сыарэзыщ, жери. Арати, Ибн Сирин къэпсалъэри, сэ си унэм сыщыщӏэсым дей, си щхьэ теухуауэ сызыхуэарэзыр уэ пщӏэну сыарэзыӏым, жери къыжриӏа. Къыздыбжаӏэм дей тӏыс, жери пыупщӏауэ къыжриӏа. Итӏанэ унэр зейм езым и тӏысыпӏэ щиӏэж щыӏэ-тӏэ, есауэ щӏыпӏэ дей тӏысу. Укӏуэу абдей умытӏыс, укӏуэу абдей умытӏыс. Ар мис иджыту а пщтхьэм дей нэхъ гурыӏуэгъуэ щохъу. Сэ кабинет жыхуэпӏэхэм дей зыщӏэ, нэгъуэщӏ жыхуэпӏэхэм дей. Щхьэж и тӏысыпӏэр гурыӏуэгъуэ щытщ абдежым дей. Уеблэмэ, Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и хьэдис абы теухуауэ. Цӏыхур адрей цӏыхум и тепщэм и деж, ани и тепщапӏэм и дей и имаму щремыув, жери. И унэм дежура, япэ ищу имаму иремыув, жери. Ауэдэу акӏэ пещэри, и унэми и тӏысыпӏэм и дей хуит къимыщӏауэ иремытӏыс, жери. И унэм дей, езым и тӏысыпӏэм дей хухэхауэ щыт тӏысыпӏэм, мобы хуит къимыщӏауэ иремытӏыс, жери. Ар аращ. Пщӏы хъуа, ара? Лӏо епщӏанэ? Здагъэтӏысым дей утӏысынра? Епщыкӏузанэ-тӏэ? Ущӏыхьа иджы? Уагъэтӏыса? Е зэщэрэ жэщ укъыщекӏыну мис ауэдэу укӏуа? Ауэдэм и дей уи нэмкӏэ унэм щӏэлъхэр къомыплъыхь, къомыплъыхь. Атӏэ уи нэр ехьэхауэ щысщ, уи нэр ехьэхауэ щысщ. Уэ езым узыхуэныкъуэ дыдэм фӏэкӏаи уемыплъ. Зэхуэщӏа гуэри зыӏуумых, зытепӏа гуэри зытумых, гъэбыда гуэри зыӏуумых, зэрытумых, е зыгуэр зытелъ гуэрым тумых. Ар дауи а ислъам диным къигъэув ӏэдэбхэм щыщщ. Анэмэт къуагъэзри ущӏагъэхьауэра дзыхь къыпхуащӏуи, абы и пхэнжу макӏуэ ар. Аращи, а цӏыхум ущыщӏэупщӏэм дей абы ӏэдэб хэлъын хуей, ахэри зыщумыгъэгъупщэ. Аткӏэ, епщыкӏутӏанэ, зыгуэрым ущӏэупщӏэным икӏи сымаджэм ущӏэупщӏэнуми, нэгъуэщӏым ущӏэупщӏэну щытми, зэман ущыкӏуэ хуэсакъ, къезэгъыу къыщекӏу зэман къыхэх. Утӏыса иужькӏи, ущӏыхьа иужькӏи зэман узэрыщысынуми хуэсакъ. Уэ езым а узыщӏэупщӏэм и дей пщӏэ ущиӏэми, уэ езым уи щхьэ пщӏэ хуэфащэм елъытауэ и кӏыхьагъыр абы тещӏыхь узэрыщысынум. Цӏыху хьэлъэу ущымыт икӏи псалъэм папщӏэкӏэ цӏыхухэр щыжей зэман е щышхэ хабзэ зэман е зыщагъэпсэху хабзэ зэманхэм зэребгъэхьэлӏэу хьэщӏапӏэ умыкӏуэ. Хьэщӏапӏэм ещхьщ а телефоныр икӏи. Аль-Имам ан-Нэуэуи и тхылъ Аль-Азкар жери щыӏэ, абы щыжеӏэ муслъымэным муӏэккэду тэӏкид гъэткӏияуэ мустахьэб хуохъу цӏыхуфӏхэм ящӏэупщӏэнур, ауэдэуи и къуэшхэм, и гъунэгъухэм, и ныбжьэгъухэм, и благъэхэм. Ахэр игъэлъэпӏэну, фӏыуэ яхущытыну, якӏэлъыкӏуэну. Ахэр сыт дауэ зэрыщытын хуейр жыпӏэу щытмэ, мис а узыщӏэупщӏэхэм яхуэфащэ пщӏэм, я щытыкӏэ, я увыпӏэм ехьэлӏауэ, къызэрыдэхуэм ехьэлӏауэ зэщхьэщокӏ. Ущыщӏэупщӏэм и дей яфӏэмыфӏ мыхъун хуэдэу Мис ауэдэу щытын хуейщ. Арэзыуэ я арэзыныгъэ къэплъыхъуэу мис ауэдэ уэкъты къэплъыхъуэн хуейщ. Абы ехьэлӏауэ хьэдисми нэгъуэщӏми щыӏэхэр куэд мэхъу, куэд мэхъу. Епщыкӏущанэр, ущӏыхьащ, ущысщ. Дахэ цӏыкӏуу ӏэдэбу. Абдежым де къызэрезэгъыу фӏэкӏа ауэдэу умыпсалъэ, кӏэщӏ. Уэ унэхъыщӏэу щытмэ, умыпсэлъэхх, зыгуэр къомыупщӏауэ. Къоупщӏмэ, жэуап ет. Е, мис мыр мыбдежым де иджысту щыжысӏэу щытмэ, пэж дыдэу къезэгъынущ жыпӏэу, я гуапи хъуну, арэзы ирихъунущ жыпӏэу, ауэдэ увыпӏэ уихуэу щытмэ, мис абдежым де жыӏэ, унэхъыщӏэу щытми. Упсалъэ хъуми, кӏыхь зумыгъэщӏ, псэлъэкӏэми хуэсакъ. Пщыкӏущ хъуа, ара? Епщыкӏуплӏанэ. Гуп уащыхыхьэм и дей псоми яхуэгъэзауэ сэлам ибох, ара? Ассаламу алейкум жыбори. Ауэ иджы я ӏэр бубыдыну ухуейщ. Дэнкӏэ къыздыщӏэбдзэнур? Псоми сэлам ибох зэхуэдэу, ауэ я ӏэр субыдын жыпӏэу щытмэ, нэхъыфӏымкӏэ къыщӏэбдзэнущ. Е нэхъ щӏэныгъэ нэхъыбэ зыбгъэдэлъ, е нэхъ тхьэшынагъэ зыхэлъ, е нэхъыжьымкӏэ. Сытми мис а цӏыхум пщӏэ щӏыхуэфащэ щхьэусыгъуэ гуэр зиӏэр, мис ар нэхъыбэу зыхэлъымкӏэ къыщӏыбодзыж, къыщӏыбодзыж. Армырауэ, ижьымкӏэ щытымкӏэ занщӏэу къыщӏэбдзэ хъуну, ар псом нэхърэ нэхъыфӏу щымыту щытмэщ. Къыбгурыӏуа? Иджы уоплъри псори зэхуэдэ хуэдэу щытщ. Ауэдэм дей лӏо пщӏэну? Нэхъыжьымкӏэ къыщӏэбдзэну. Ару щытмэ, нэхъыжьыр къэщӏэгъуей. Нэхъыжьыр къэщӏэгъуей. Пегъымбар саллаллаху нэхъыжьым теухуауэ, нэхъыжьыр япэ игъэщ жиӏауэ щыӏэ. Нэхъыжьымкӏэ къыщӏэвдзэ жиӏауэ щыӏэ, зыбжанэ щыӏэ. Абы иджыри и гугъу тщӏыну Тхьэм жиӏэу нэхъ зэхэхауэ, ауэ жысӏэу кӏэщӏ щытми иджы ара. Епщыкӏутхуанэ, ущӏыхьа, жыжьэу ущӏыхьа, гуп уахыхьа, цӏыхуитӏ зыбгъэдэсщ. Укӏуэу зыбгъэдэситӏым я зэхуакум удэмытӏысхьэ. Атӏэ ижьырабгъумкӏэ е сэмэгурабгъумкӏэ къыгуэтӏысхьэ. Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏащ, цӏыхуитӏым я зэхуакум дэтӏысхьэкъым хуит къамыщӏауэ, жери. Цӏыхуитӏым я зэхуакум дэтӏысхьэкъым хуит къамыщӏауэ. Иджы удагъэтӏысхьа хъунущ иджы, хуит къащӏри. Ауэдэм и дей укъагъэлъэпӏащи, уэрикӏи абы къезэгъыу щытщ. Ӏэдэбу тӏыс, тэраббугь умыщӏ. Тэраббугьыр зыбукъуэдиинра, зыбукъуэдийуэ езыхьэр щымыхуэжу утӏысынра. Зы цӏыху ӏущ гуэрхэм жаӏауэ щыӏэщ, мис мыуэдэ цӏыхухэм лей зэрахьэ, жери. Зыр чэнджэщ къратати, гуэныхь къратауэ къыщыхъуащ, жи. Мис ауэдэм лей зэрехьэ. Модрей нэгъуэщӏ цӏыхур хэт жыпӏэу щытмэ, мис ауэдэ цӏыхухэр здэщысыр зэв пэтрэ, итӏани зыкӏэщӏэкӏуэтхэри ягъэтӏысати, езы езы дэгъуэлъхьащ, жери. Мис ауэдэм, ауэдэми лей зэрехьэ, жи. Итӏанэ утӏыса иджы абы, уахэтӏысхьа, къапсэлъ псалъэм уемыдаӏуэщ, ущӏэмыдэӏущ. Кӏуэ, щэхуу зэрыщымытыр, езытым яхухэхауэ зэрыщымытыр къыбгурыӏуэу щытмэ, арамэ ягъэ кӏынущ. Армырауэ укӏэщӏэдэӏухьу щытмэ, ар япэрауэ ӏэдэбыншагъэ, етӏуанэрауэ гуэныхь. Пегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏа зэрыжиӏауэ, яфӏэмыфӏу хэт зы гупым я я псалъэм едэӏуами, кӏэщӏэдэӏухьами, ауэдэм и тхьэкӏумэм къемэт махуэм занцӏэ гъэткӏуа къракӏэнущ, жери. Нтӏэ, унэм унэм сыбдокӏ, жиӏэри. Унэм ирагъэкӏыу щӏадза. Ари цӏыхуми къыщынэжри, тхьэкӏумэм псалъэ къридза. Псалъэ игъэпс, жиӏэу пӏэрэ? Хьэуэ, уедэӏуэнымрэ зэхэпхынымрэ зыӏым, дауикӏи. Уедэӏуэнра абы зи гугъу ищӏыр, зэхэпхынра? Итӏу зэхадз щӏэныгъэлӏхэм. Псалъэм папщӏэ бэзэрым утехьа, е зыщӏыпӏэ ущӏыхьа, е зыщӏыпӏэ уитӏысхьа, музыкэ къоуэ. Мис абы зыри пхуещӏэнукъым псалъэм папщӏэ. Абы уедаӏуэм, ар зэхэпхурауэ. Абы щхьэ гуэныхь уиӏэ. Ауэ а къеуэм уэрикӏи зыдэпщӏу урихьэжьэу щытмэ, зэдей уедэӏуауэращи, уедэӏуауэращи гуэныхь къэпхьынущ. Итӏанэ, мыри щӏэуэ къыщӏэкӏын, ауэ зыхуэсакъынуи цӏыхуищ ущысу щытмэ, уэ щхьэхуэ зыпщӏу зым щэхуу уепсэлъэну ухуиткъым. Ауэ зыпщӏымэ, мо ещанэм, ещанэм и гум ӏэджи къыбогъэкӏ, ӏэджи и щхьэм къолъадэ, ар къезэгъкъым муслъымэн цӏыхум. Мис ара Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам щӏыжиӏэр, щы щысым и дей тӏур зэӏущащэкъым, жери. Зэӏущащэкъым. Зэремыӏущащэ жиӏэм, атӏэ зэӏущащэкъым. Яни муслъымэнхэм я хьэлыххэкъым жиӏэура апхуэдэр. Ар нэхъ нэхъ ткӏииж, унафэ занщӏэу къыпхуищӏ нэхърэ, мыуэду щыжиӏэм и дей, нэхъ ткӏий мэхъу. Яни ар пхэлъу щытмэ, муслъымэн хьэл пхэмылъурэ апхуэдэм и дей. Плӏы хъумэ-щэ атӏэ? Хъуну? Хъунущ. Ибн Умар епщӏат абы теухуауэ, плӏы хъумэ-щэ, жиӏати, ягъэ кӏынукъым, жиӏа.